Keimami sa vakacuva ulu saka ena nomuni lese rauta-tabu na neimami Kalou ena tiki ni gauna saka oqo. Tacake saka tiko yani vei kemuni na yalo i keimami, me vaka na me kila sa tacake tagica tiko na mena wai drodro. Keimami Kalou, keimami na sega ni vakacauoca. Keimami na sega ni vucesa, me keimami dau masuti kemuni na neimami Kalou, ni sa taka mai vei kemuni na neimami ivukevuke. Kemuni saka na neimami bai ni valu kaukauwa, na neimami drodro, na neimami ivunivuni. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni sega ni dau lekaleka na ligamuni me dodo mai me ia na veivakabulai kei na veisereki. Ka sega ni dau bibi na daligamuni mo ni sega ni dau rogoca kina na neimami masu kei na neimami tagi. Vinaka saka vakalevu na nomuni tiko vata kei keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni siga na Kalou, ni sa lesia mai na ivakatekivu. A siga o ni na vakatakilakilataki ira kina na nomuni tamata ena iotioti ni gauna oqo. A siga ko ni na dau tiko kina vata kei ira na nomuni tamata na luvemuni. Na veivanua duidui, na veivanua keimami tiko kina, ni sa tiko tale ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu na soqoni oqo o ni sa vakarautaka na Kalou. Keimami sa masuti kemuni, kerei kemuni mo ni sa vakaveitaliataka, mo ni tiko na kena itekivu, ni tiko e loma ni tinia tale ga. Keimami cuva masu, keimami kerea tale ga na Yalomuni na Yalo Tabu me lako voli ena keimami maliwa, me ravuti na veika sa sega ni vaka na lomamuni, ka me vakarautaka na dui qele ni lomai keimami ena vuku ni nomuni vosa sa vakarautaka na Kalou na Yalo Tabu me neimami na Siga Tabu edaidai. Mo ni rokovi, mo ni dokai duadua ga na Kalou. Keimami cuva masu ena vakavinavinaka, keimami cuva masu ena vakatakekere. Keimami sa kerea saka tiko yani na veika kece saka ga oqo vei kemuni ena yaca i Jisu, ko saka na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Amen. Same 95:6. Tou mai lotu ka cuva sobu, mai vakatekiduru ena mata i Jiova, o koya ka buli keda. Siga Tabu vinaka. Siga Tabu vinaka. Taura na gauna oqo me noqu na kalougata, vosa ni veikidavaki vei keda na mataka vinaka nikua. Au taura na gauna oqo meu veikidavaki taumada, kidavaki vei na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Au vakavinavinakataka na Kalou ni da mai dabe rawa na mataka lailai vinaka nikua. Mai kana vosa ni Kalou, talatala tabaka mai Viti. Au veikidavaki tiko vei na matavuvale, na cavuta tiko ga na yaca ni matavuvale. Tekivu tiko mai cake, mai na North, tekivu tiko mai vei iratou mai Stoke, matavuvale ni Kai, Sevu. Kidavaki iko tiko Kai vata kei Sera na mataka vinaka nikua. Vei kemudrau tiko na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni takoso, ni cake sara yani, Lincoln vei Tau Tatawaqa, sa kidavaki kemuni tiko Tau na mataka vinaka nikua, Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni takoso mai na West vei Tamai Terence, sa kidavaki kemuni tiko vakamatavuvale, mataka vinaka nikua, dou kece vakamatavuvale, vei iratou na isolisoli, vei tinai Terence, sa dou kidavaki kece na mataka vinaka nikua. Ni sobu mai, vei iratou na veitinani, o mai Stoke, o Kei, kei iratou, vei iratou na cauravou, Aunty Meme, sa dou kidavaki tiko na mataka vinaka nikua. Kidavaki kemudou tiko na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni mai vei keitou vei Coventry, vei taciqu Matthew. Taciqu, sa kidavaki kemuni tale tiko na mataka vinaka nikua. Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vei taciqu tale o mataqali Aseli Mata, sa drau kidavaki tale tiko ga na mataka vinaka nikua. Au cici sobu sara mai vei keitou na Sauca, lako sara mai Elder Short, tinai Epi, tamai Epi, sa drau kidavaki tiko na mataka vinaka nikua. Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Dua tale ga tiko qo, Vosa Mana, au kidavaki kemuni tale tiko ga na mataka vinaka nikua, taciqu, kidavaki tiko na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. I Ra sara, patini wai mai Ra, mai Bovington, i tamai Saki, tamai Saki Mata, sa ni kidavaki tiko na mataka lailai vinaka nikua na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vata au tale ga na noqu matavuvale, vei tinai Jos, vei rau na solisoli. Sa drau kidavaki tale tiko kemudou na noqu veitinani na mataka vinaka nikua. Vei keda na, vei ira beka na qai sarasara tiko mai muri, ra sema tiko beka mai na gauna na qai biu kina na recording qo. Sa ni wili tale tiko ga na vosa ni veikidavaki. Kidavaki kece tiko vei keda na veimataka qo, mataka vinaka nikua vei Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Au veisureti keda ke Kerea ni na vakaliligi tiko na vosa ni veikidavaki, vakaliligi tiko na matai ni vakarukuruku. Kevaka qai dua qai muri mai, sa na wili, sa na oka tale tiko ga na vosa ni veikidavaki. Otioti doudou sa qai taura tiko na gauna oqo. Ka tale vei au ni tou mai dabe tale vata kei talatala, sa kava tiko beka ni macawa, sa da mai matau na raici talatala, talatala. Au sa taura tale na gauna oqo mo gusu ni veikidavaki. Mo kidavaki iko tale na Siga Tabu tale vei keimami yasana oqo, dina ni sa oti na Siga Tabu mai na yasai ni vuravura mai yasana oqori. Ni mami masu, ni mami vakavinavinaka vei na Turaga. Ni solia tiko nomuni gauna, mo ni sema tiko mai, ni mai vakani keimami tiko vakayalo, ni mai vosa tiko na vukuna ni Kalou, mo keimami mai vuli kina. Luvemuni na mai tiko oqo na yasai ni vuravura yasana oqo na veiqaravi ni kau ni tukutuku ni Kalou. Talatala, au sa kidavaki iko, sa kidavaki Rajini, kidavaki kemudou kece vakamatavuvale. Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa mai vaka tiko ga na vosa ni veikidavaki, sa vaka tiko ga na kena levu. Sa qai kerea, kerea sureti keda, ke rawa, kerea da tucake, laga vei keda na matai ni sere. Bera ga niu masu, au taura tale na gauna oqo meu veikidavaki tale mada vei Tawana. Tawana, sa kidavaki tale tiko ga kemuni na mataka vinaka nikua. Au sa qai mai rau kila ni o na vosa mana o ratou na matavuvale, o ratou na tabaka mai Stoke. Kemudou na matavuvale mai Stoke, sa dou kidavaki tale tiko ga na mataka vinaka nikua. Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Gauna oqo sa na veisureti tiko yani ke rawa ni tekiduru, Se ni kere ni dabe tiko ga se tekiduru, koya ga sa donu vei kemuni ke rawa, ni sureti keda kere ni keda cuva sobu, eda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami tacake tale yani na ikumukumu qo na mataka vinaka nikua na luvemuni, na veivanua keimami tu kina. Turaga, keimami mai sema voli. Mataka vinaka qo e sega ni keimami mai veiraici mo keimami mai dabe. Keimami kana mai vei na nomuni vosa na mataka vinaka nikua. Digidigi sa mai digi tu Turaga mo keimami mai dabe. Baleta ni keimami mai ciqoma Turaga ni kemuni yani mai mate ena vuku i keimami. Vakavinavinakataki vakalevu Turaga na itavi sa qaravi rawa na loma ni macawa sa mai oti. Vakavinavinakataki vakalevu Turaga na nodra bula na solisoli. Na vuli levu keimami mai vulica tiko na loma ni macawa, na nodra veiqaravi tiko na youth vei keimami. Vakavinavinakataki vakalevu Turaga na nomuni Yalo Tabu, na cakacaka ni neimami dui bula yadua, na veimatavuvale yadua e tu qo ena yasa i Igiladi. Vakavinavinakataki Turaga ni mai Siga Tabu na vanua keimami mai dabe vata, mo keimami mai veivakayalovuqataki Turaga na Yalo Tabu na mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni Siga Tabu Turaga. Vakavinavinakataki vakalevu na bula ni talatala mai Viti Turaga, na nona sa tini tiko na Siga Tabu mai Viti. Na nona solia tiko na nona gauna Turaga me sema mai vei keimami, vakani keimami vakayalo, me gusui kemuni tiko mataka vinaka nikua. Turaga, vakavinavinakataki vakalevu na veimatavuvale, na veivanua keimami tu kina. Kerea Turaga na nomuni liga ni veivosoti na neimami volavola ca. Kerea Turaga na nomuni liga ni veivakarautaki. Kerea Turaga na itukutuku sa vakarautaki tu. Keimami sa kerea Turaga na nomuni Yalo Tabu me mai dolava na daligai keimami, na lomai keimami Turaga, mo keimami rogoca, keimami kana ka mamau kina Turaga. Turaga, kerea Turaga mo ni qai vosa mai, ni qai vosa mai, mo ni vakayagataki talatala na nomuni italai Turaga, me ra ni laurai ga o kemuni ka kua ni laurai ko koya Turaga. Qai kerea Turaga mo ni qai tiko vata kei keimami, vakalougatataki keimami, masulaki tiko yani ira taci keimami, na ganei keimami era sega ni tiko rawa na mataka vinaka nikua. Kerea Turaga mo ni qai veivakalougatataki tale ga vei ira. Masulaki tiko yani ira na tauvimate, masulaki tiko yani ira na tiko voli valenibula, se ira na tiko sotava tiko na dredre Turaga. Kerea nomuni veivakarautaki na nodra bula yadua. Kerea Turaga mo ni qai tiko vata kei keimami na loma ni Siga Tabu vinaka qo i Igiladi. Ni qai vakarautaka tiko vei keimami, sa qai masu, sega na yaca tani, na yacamuni duabau ga, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Qai nodatou gauna tiko ni tithe and offering, sa na soli tiko ga e, sa ni kila tiko na ikatini, ke mo vakadewataka tale yani. Ikatini lako tiko ga ena noda local church, na offering ga, kerea ni qai biu tiko ga ena account sa na vakarautaki tiko. Na ikatini, kua tale mada vakadua. Lako tiko ga ena noda local church, na gauna qo, free will offering ga, tiko na account kerea ni tou biuta kina. Soli tiko ga e 2 na miniti. Account sa biu cake tiko qori. Naka. Kerea tale mada, sureti keda tale mada me dua na noda masu. Masu. Tamaqu mai lomalagi, sa keimami tacake tale yani Turaga, keimami vakavinavinakataka na isolisoli sa soli rawa vei kemuni Turaga. Sa vakalesui yani Turaga na ka e rawa ni keimami solia yani vei kemuni, keimami ikatini Turaga na isolisoli sa soli voli yani. Vakavinavinakataki vakalevu Turaga na kena mai rawati, na vuku ni cakacaka, na vuku ni veiqaravi. Vakavinavinakataki vakalevu na bula ni yadua Turaga na tamata. Vakavinavinakataki Turaga ni veika kece keimami sa rawata Turaga, keimami rawata na nomuni veivakalougatataki neimami bula. Vakalesui yani vei kemuni Turaga na neimami bula vinaka, me rawa ni qaravi kina na nomuni lotu. Kau kina itukutuku Turaga. Kerea Turaga na nomuni liga ni veivakarautaki, kerea nomuni liga ni veivosoti. Liutaki keimami tiko, vakalougatataki ira na tamata Turaga. Keimami kece na tiko qo na siga mataka vinaka nikua, sa qai masu, sega na yaca tani, yacamuni duabau ga, Jisu na iVakabula. Emeni. Edatou lesoni ga kune tiko mai na vola nei Joni 15, 1 ki na 5. Joni 15, 1 ki na 5. Koi au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. A tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu sara. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa ka'u sa vosataka vei kemudou. Dou tu vei au, ka'u na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakai koya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina ko i kemudou kevaka dou sa sega ni tu vei au. O i au na vaini, ko i kemudou na tabaqu. Ko koya sa tu vei au, ko i au tale ga vei koya, sa vua vakalevu. Ke dou sa tawase tani vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Vosa ni vakalougatataka na Kalou, nona vosa vei keda na mataka vinaka nikua. Naka. Sa wili oti saka na noda lesoni ena siga levu saka edaidai. Da vakavinavinaka ni sa rogo vei keda na vosa ni Kalou, eda sa masuta ka da masulaka me vosa mai vei keda na Kalou ena Siga Tabu nikua. Eda sa masulaka tale ga ka da kerea na Yalo Tabu ni Kalou ena mataka edaidai, na Siga Tabu nikua, me lako voli na keda maliwa, na vanua ga eda dabe tiko kina, na vanua eda tiko kina, me ravuti na veika sa sega ni vaka na loma ni Kalou, me rawa ni vakataotaka, me tarova na kaukauwa mana ni vosa ni Kalou sa vinakati me cakacaka yaco ena noda dui bula ena mataka edaidai, na Siga Tabu nikua. Vinaka vakalevu na noda sema vata ena mataka nikua. Vakavinavinaka vei ira era sema tiko mai ena vatavata oqo. Me noda vata na veivakalougatataki ni nona vosa na Turaga sa wiliki vei keda ena siga levu nikua. Da vakavinavinaka ena Siga Tabu edaidai. Sa veivakarautaki tiko na Kalou na Yalo Tabu me vukei keda. Rawa ni da vakarautaki vakaoti ni bera na nona lesu mai na Turaga. Baleta e vinakata na Turaga me kakua ni dua vei keda yali ena nona matanitu. Me vaka na italanoa da veitalanoa tiko kina na loma ni tolu na macawa sa oti. Na vu ni nodra leqa na Isireli, na nodra ilakolako, era biuti Ijipita tiko me ra lako ena vanua o Kenani. Kaya vei keda na iVola Tabu, lewe vuqa vei ira mai yali tiko ga na loma ni lekutu. So vei ira sa mai yali tiko ni sa votu tu mai o Kenani, era sa qai mai yali kina. Ia na itukutuku oqo, na italanoa oqo sa na vukei keda ena Siga Tabu edaidai, me da yalovinaka, me da gumatua sara tiko me yacova ni da sa laki taukena, butuka na vanua o Kenani, me vakataki Josua vata kei Kelepi. Au a sa vakaraitaka tiko na vica na macawa sa oti, nikua na Kalou sa vinakata me kune na nona isoqosoqo lotu na Josua vata kei na Kelepi. Tamata yalodina me yacova na ivakataotioti. Sega ni temaki ena veika ni bula ni vuravura oqo. Na lomana na yalona sa tu ga ena vanua o Kenani. Ia vei keda ena siga levu edaidai, na mataka nikua, sa noqu masu me na vukei keda na Kalou ena Siga Tabu edaidai. Sa wiliki oti na noda lesoni, na noda ulutaga tale ga ka toka vaqo: Mo sema tiko ga vei Jisu ena veigauna kece ga. Sega ni vagauna ga, sega ni so ga na gauna, ena veigauna kece ga. Sema tiko ga vei Jisu. Dua saka noda masu. Au kerea me da bobo, kerea me da masu. Neimami Kalou, keimami vakacuva ulu tale ena nomuni leserau. Keimami kerea tiko na neimami Kalou ni yalovinaka, ni vosa tale mai vei keimami ena Siga Tabu edaidai. Ni vosa na Kalou me rawa ni vakarautaki na bula oqo, me vakadodonutaki na veika e veve, me vakalogologo vinakataki na veika e sukusukura, me vakalolovirataki na veiulunivanua ni neimami bula, me vakaceceretaki na veika lolovira ni neimami bula na Kalou, me rawa ni vakarautaki na bula oqo ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na Siga Tabu vinaka edaidai. Sa dina na iVola Tabu ni kaya, edaidai ga na siga ni bula, edaidai ga na siga ni vinakati. Vinaka vakalevu, keimami cuva masu, keimami cabora solia vei kemuni na neimami bula. Keimami kerea saka na veika kece ga oqo vei kemuni ena yaca i Jisu, koya saka na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sema tiko ga vei Jisu. Na noda iVola Tabu na siga levu edaidai, turaga kei na marama, na noda itukutuku e tiko na Aisea na wase 5. Au kerea me da rai kina. Noda iVola Tabu ena Veiyalayalati Makawa, na ivola nei Aisea na parofita, ena kena wase 5. Aisea na wase 5, turaga kei na marama, ni bera ni da wilika me da vulica mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 7, da na wilika mada na matanivola lalai. Ena Aisea na wase 5 na kena matanivola lalai ka toka vaqo: A loloma ni Kalou vei ira na nona tamata, kei na nodra sega ni loloma vua. Sa na matata ya, sa na macala vei keda. Sa dua na ka, na ka levu, na levu ni nona loloma na Kalou vei keda ena siga kei na bogi. E sega ni moce na Kalou, e sega ni sosovu na Kalou. Ena nona nanumi keda, ena nona raici keda, ena nona dau masulaki keda. Ia na veiwekani, qai kaya toka na tikina e ra ya, kei na nodra sega ni loloma vua. Nanuma tiko na italanoa, nodra ilakolako na Isireli mai Ijipita ki na vanua o Kenani. Qai vola toka vaqo o Paula ena ikadua ni Korinica na wase e 10, tikina e 11 kei na 12. A veika oqo sa volai me ivakatakarakara, me da vakatavulici kina o keda eda sa yacova na ivakataotioti. O koya me qai vakaraici koya ko koya sa nanuma sa tudei, de bale ga mai. Sa noqu masu ena Siga Tabu edaidai, noda ulutaga, sema tiko ga vei Jisu. Eda sa na vulica nikua na Aisea na wase 5. Ni bera ni da rogoca, me da veitalanoa mada me baleti Aisea. Aisea, baleta o ira na Isireli era dau vakaibalebaletaka na yaca ni luvedra. Ni sa sucu e dua na luvedra, era qai dau vakatokayacataka. Ia na yaca e soli vakatokayacataki kina na gone ya, na luvedra ya, e dau vakaibalebale. E tiko na kena ibalebale. Vei keda na Siga Tabu edaidai, na Aisea. Na yaca oqo Aisea, kena ibalebale, Jehovah is my helper. A noqu ivukevuke na Kalou. Se salvation of Jehovah. Na veivakabulai sa mai vei Jiova. Eda kila vakavinaka na turaga oqo, koya na tamana Emosi. Volai tiko na Aisea na wase 1 na tikina e 1. O koya e cakacaka veiqaravi na nona ministry e Jerusalemi ena matanitu o Juta. Donumaka na nodratou gauna e lima na tui Juta. O Usaia, o Jocame, o Easi, Esekaia kei Manasa. Ia na lima na tui veiqaravi kina na turaga oqo, na parofita oqo o Aisea. O koya e vakawati. Vakawati tale ga o koya. Kemuni na veiwekani lomani, e watina tale ga e dua na parofita e yalewa. Volai tu ya na Aisea na wase e 8, 1 ki na 4, ni o na wilika e tiko kina na itukutuku oya. O koya e rua na luvena tagane. E rua na luvena gone tagane. Matai ni luvena na yacana Asi Yasupi. Kena ikarua o Mea Salali Asipasi. Aisea e tukuna vei keda na iVola Tabu ni o koya e dua vei ira na major prophets ena iVola Tabu makawa. O koya tale ga sa dau vakatokai me parofita ni kosipeli. Baleta o koya e levu na gauna na nona ivola eda wilika, dau tukuni Jisu, dau vakamacalataka na Mesaia me tekivu mai na nona sucu me laki yacova na nona mate. Aisea e vola tiko ya. Sega ni dua vei ira na parofita e vola vakamatata vakamacala na bula nei Jisu me vakataki Aisea na parofita. E tukuni tale ga o koya e dua na evangelical prophet. E dua na parofita dau veivakalotutaki, dau kaulotu. Baleta ni donumaka tu o koya na gauna e bula kina, na gauna e siro sobu tu kina, lutu tu kina ni vakarau ni bula vakayalo ena vanua oqo o Juta, ena matanitu o Juta. Ia o koya tale ga, kemuni na veiwekani lomani, o koya e dua tale ga vei ira na songwriter. O koya e dua na daunivucu. O koya e dua na daubuli sere. Totoka na nona sere, kemuni na veiwekani lomani. Na nona sere e dau vakaibalebale. Nona sere titobu, tara na utoda, qai mosimosi ni da vakamuria vakamalua na qaqana, na qaqa ni sere oya. Sa vinaka. Mataka nikua, meda sa na raica sara na Aisea na wase 5. Eda na raica kina na nona sere. Sa na tekivu na tikina e 1. Ni bera oya, dua saka tale mada na noda masu. Meda masu. Neimami Kalou, keimami na sega ni vakacauoca. Keimami na masuti kemuni tiko ga. Baleta kemuni ga na Kalou na vu ni bula ki vei keimami. Keimami kerea mo ni vosa tiko vei keimami ena Siga Tabu edaidai. Dolava na lomai keimami, na yaloi keimami. Me rawa ni ko ni vosa macala ki na dui lomai keimami, na yaloi keimami ena siga edaidai. Me rawa ni yaco duadua ga na lomamuni, keimami cuva masu Kerea saka na veika kece ga oqo vei kemuni, ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, neimami iVakabula. Aisea na wase 5, tikina e 1, kaya vaqo na kena rorogo, rogoca oqo na sere e bulia o Aisea. Au na seretaka mada vua ka'u sa dau lomana, na sere ka baleta na nona were ni vaini nei koya ka'u sa lomana. E dua na were ni vaini nei koya ka'u sa dau lomana, ka no mai na dua na ulunivanua qele bulabula. O io na wekaqu lomani, vei keda na siga levu edaidai, ka tiko vei keda na qaqa ni sere, na voqa ni sere oqo nei Aisea na parofita. E seretaka kina o koya e dua na vaini vinaka sara, e dua na iteitei vaini me nei koya sa dau lomana. Ni kila ni vakaibalebale tiko na sere oqo, na qaqa ni sere oqo. Qai kaya vaqo na tikina oqori, ni gauna sa kauta mai kina o koya na itei ni vaini vinaka sara oqo, sa qai veiciciyaki na matana me vakaraica ena vuravura oqo na vanua me tea kina na nona vaini vinaka sara oqo. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, sa qai raica o koya e dua na were ni vaini, vosota, qai kaya vaqo o koya, kaya vaqo, au na seretaka mada vua ka'u sa dau lomana na sere ka baleta na nona were ni vaini nei koya ka'u sa dau lomana, e dua na were ni vaini nei koya ka'u sa dau lomana, ka no, sa i koya oqo, ka no mai na dua na ulunivanua qele bulabula. Veiraiyaki na matana, veiciciyaki e vuravura oqo. Baleta vinakata o koya me tea na nona itei ni vaini vinaka sara oqo ena dua na vanua qele bulabula. Qai raica o koya na qele bulabula oqo ni tiko ena dua na ulunivanua qele bulabula. Na gauna sa raica kina o koya na ulunivanua qele bulabula oqo, qai kaya vaqo na tikina e 2, a sa viribaita ka biuta tani na kena veivatu, ka tea kina na vaini vinaka sara. Na gauna sa tea oti kina, sa qai tara e dua na vale cecere e loma, a sa kelia kina na ikeli ni waini. Kaya vei keda na iVola Tabu ya, raica o koya na ulunivanua qele bulabula, sa koya oqo, sa qai cukiraka, kauta laivi na vatu, cavuraka na veico vakavotona, na veico gaga, baleta me kakua ni vakaruguta na nona itei ni vaini vinaka sara oqo ni sa vakarau me tea. Qai kaya tiko na iVola Tabu, eda wilika na tikina e 2 ya, sa qai viribaita, sa qai vakabaitaka. Oti sa qai biuta tani na kena veivatu, a qai tea kina na vaini vinaka sara. A qai kaya na tikina e 4, sa qai tara e dua na vale cecere e loma, ena loma ni nona iteitei. Qai kaya vaqo, a sa qai kelia kina na ikeli ni waini. Sa qai kelia koya baleta na itei ni tei qo me kakua ni mamaca, me kakua ni maca na wai, baleta me gunu wai tiko ga, baleta na dausiga, baleta me kakua ni vakacacana na nona iteitei domoni na turaga oqo. Qai kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ka kece sa cakava kina na Kalou ena nona were ni vaini qo. Tukuna o koya na nona were ni vaini nei koya kau sa dau lomana. Sa qai kaya na tikina e 4, ka kece e cakava. Sa qai saumi ira o ira na daucakacaka me ra mai tiko ena vale cecere sa vakarautaka o koya, me ra dau tiko tawana, me ra raica tiko, me ra kakua ni lako mai na dauvakacaca se na manumanu era dau sewa ruta na iteitei. Sa nodra itavi o ira era sa lesi me ra qarava, me ra raica vakavinaka na iteitei domoni qo me kakua ni vakacacani. Ka kece sa cakava o koya. Qai kaya vaqo na ikuri ni tikina ya, rogoca. Ka sa qai nuitaka me vuataka na vuana, a sa vuataka na cava? Na vua ca. A raica, tukuna vei keda na tikina qori. Ka kece sa cakava o koya. Vakaraica na qele bulabula, raica koya e dua na ulunivanua. Rairai vinaka, bulabula vinaka, sa qai cukiraka. Kauta laivi na veivatu, cavuraka na veico gaga, kauta laivi na veiwa vakavotona, me ra kakua ni vakaruguta na nona were ni vaini. Sa qai saumi ira na tamata cakacaka. me ra qarauna, me ra qarava. Sa qai tea o koya e dua na vale cecere ena loma ni nona iteitei domoni qo. Sa qai biuti ira kina na ivakatawa me ra drava tiko ena siga kei na bogi. A qai kaya tiko na iVola Tabu, ia na gauna sa kila kina ko koya ni sa matua, ni sa vakalewe na nona vaini, me donu na gauna me sa tamusuki kina, qai kaya na iVola Tabu, ka vaqo na tikina raya, ka sa qai nuitaka me vuataka na vuana, sa vuataka ga na vua ca. O na veiwekani lomani, dua na ka na nona kurabui. A raica, baleta ni nuitaka o koya ni vuataka, ni na vuataka mai na vua vinaka, qai vuataka tiko ga mai na vua ca. Rogoca na tikina e 3. Sa qai kaya vaqo na tikina e 3. Ia ko i kemudou na kai Jerusalemi kei na tamata ni Juta, dou lewa mada vei keirau kei na noqu were ni vaini. Taro o koya i ke. Tarogi ira ena gauna oya. Tarogi keda tale ga ena Siga Tabu nikua. Tarogi iko, tarogi au. A qai kaya vaqo o koya, ia ko i kemudou na kai Jerusalemi kei na tamata ni Juta, dou lewa mada vei keirau kei na noqu were ni vaini. A cava tale me caka ki na noqu were ni vaini ka'u a sega ni cakava kina? Ia ena vuku ni cava ni'u a nuitaka me vuataka na vua ni vaini, sa qai vuataka ga na vua ni vaini ca? Taro tiko o koya. Tarogi ira na Juta ena gauna oya. Na taro oqo e noda tale ga ena siga levu edaidai. Meda dui sauma mada na taro oqo. Tarogi iko tiko na Kalou, tarogi au tale ga. Kaya o koya, tukuna mada vei au na cava tale sa vo au se sega ni cakava ena noqu were ni vaini. A cava na vuna ni'u sa cakava na ka kece, ia ni'u nuitaka me vuataka mai na vua vinaka, sa qai vuataka mai vei au na vua ca? Qai kaya o koya, na cava tale sa vo? Cava tale sa vo au se sega ni cakava ena noqu were ni vaini, ena noqu iteitei domoni oqo, baleta ni'u kauta mai na itei ni vaini vinaka sara? Au qai mai tea na ulunivanua qele bulabula duadua e vuravura oqo. Ia ni'u sa mai tea, ka kece au sa cakava, au viribaita, au tara na vale cecere me ra tiko kina na ivakatawa, me ra yadrava ena siga kei na bogi, kei na ikeli wai. Baleta me gunu tiko, me gunu tiko na noqu iteitei domoni, noqu vaini vinaka sara oqo. Ia na gauna au sa nuitaka ni sa matua, meu sa lako mai, meu tamusuka, meu kauta, ni'u lako mai au qai raica ni vuataka tu na vua ca. Qai taroga o koya, tukuna mada mai vei au na cava tale sa vo au se sega ni cakava. O na veiwekani lomani, tukuna vei keda na italanoa, na sere oqo, oqo na sere, nanuma tiko. Au kaya tiko vaqo, na sere oqo e vakaibalebale. Titobu e tara na utoda, qai mosimosi. Baleta ni sere oqo e tiko na kena ibalebale vei ira na gauna ya, vei keda tale ga na Siga Tabu edaidai. Taroga tiko o koya, cava tale sa vo au se sega ni cakava? O ia vei keda na siga levu nikua, rogoca. Sa dina, e vua na vaini qo. E vua na vua ni vaini. E? Sa vua. Ia cava e leqa? E vuataka tiko mai, e vuataka tu na vua ca. E? Vuataka tu na vua ca. Sa qai kaya vei keda na italanoa. Nanuma tiko oqo na qaqa ni sere. Sa qai kaya sobu na kena ikuri. Ena tikina e 4, rogoca na tikina e 4. Sa qai kaya vaqo na tikina e 4. A cava tale me caka ki na noqu were ni vaini, ka'u a sega ni cakava kina? Ia ena vuku ni cava ni'u a nuitaka me vuataka na vua ni vaini, sa qai vuataka ga na vua ni vaini ca? Rogoca na tikina e 5. A qai kaya na Kalou, oqo na ka ena cakava ena nona were ni vaini. Tikina e 5. Ia oqo, ka'u na tukuna mada vei kemudou na ka ka'u na cakava ki na noqu were ni vaini. Au na kauta tani na kena bai vatu, na kena bai soni. Qo na ka na sa na cakava o koya. Ni raica o koya na nona were ni vaini vinaka sara oqo domoni. Dua na ka na cakacaka levu e cakava kina ko koya. Sega ni cakacaka lailai, cakacaka levu. E oca ena siga, na bogi, na uca kei na katakata ni siga. Baleta me bula vinaka ga na nona were ni vaini. Io, na ka kece sa cakava, sa soli biuta na ivakabulabula ni qele, na ka taucoko. Ia ni nuitaka me vuataka mai na vua vinaka, sa qai vuataka mai na vua ca. Au kaya saka tiko, sa vua na vaini. Ia, sega ni vuataka na vua vinaka. Na vua ikelikeli, koya e gadreva na itaukei ni vaini qo me vuataka na vua vinaka, sa qai vuataka mai na vua ca. Sa qai kaya vaqo o koya, rogoca qo na ka au na cakava ena noqu were ni vaini qo. Tukuna o koya na tikina e 5: Ia oqo kau na tukuna ki na noqu were ni vaini, kau na tukuna mada vei kemudou na ka kau na cakava ki na noqu were ni vaini. Au na kauta tani na kena baisoni. Na kena baisoni, turaga kei na marama, baleta na baisoni kena maroroi tiko na were ni vaini vinaka sara oqo, na iteitei domoni. Tara koya na kena baisoni me kakua ni ra lakova na tamata dau vakacaca se na manumanu, me ra kakua ni buturaka, me ra kakua ni sewa ruta. Ka kece sa cakava. Ia qai kaya na tikina e 4, turaga kei na marama, qai kaya vaqo na italanoa, ni sa raica na Kalou ni sa vuataka na vua ca, qai kaya vaqo o koya, au na basuraka sobu. Rogoca na ka ena yaco, rogoca oqo na ka e yaco. Kaya vaqo na tikina e 4, au na biuta, qai kaya vaqo, ia oqo kau na tukuna mada vei kemudou na ka kau na cakava ki na noqu were ni vaini. Au na kauta tani na kena baisoni, ena qai laukana. Au na talaraka sobu na kena bai vatu, ena qai buturaki. Qai kaya na tikina e 6, kaya na tikina e 6, au na biuta ga me lekutu, ena sega ni samaki se wereci, ena tubura ga na kau vakavotona kei na soni, ia kau na lewa na o me kakua ni tau mai kina na uca. O na veiwekani lomani, sa kaya tiko vei keda na tikina qori, na veika ena cakava o koya na itaukei ni were ni vaini qo, na teitei domoni qo, na ka ena cakava na nona were ni vaini, baleta o koya ga e lewa na nona were ni vaini. E sega ni lewai koya na itaukei na vu ni vaini. Na itaukei o koya nona na were ni vaini, se na iteitei domonia, o koya ga na lewa na ka me na cakava kina. Na sega ni lewa. Sa qai kaya sobu na tikina e 4. Rogoca. Kaya vaqo na tikina e 4 ya. Tukuna o koya, au na sega ni samaka, ena sega ni wereci, ena tubura ga na kau vakavotona kei na soni, ia kau na lewa na o me kakua ni tau mai kina na uca. A qai kaya na tikina e 7. Kaya vaqo na tikina e 7. Ia na were ni vaini i Jiova ni lewe vuqa, na veimataqali i Isireli, kei ira na tamata ni Juta, era sa nona iteitei daudomoni, a sa nanuma ena ia na caka dodonu, ka raica, sa ia ga na veivakamatei kei na ivalavala dodonu, ka raica na qoqolou. O na veiwekani lomani, ia nanuma ka namaka na Kalou, baleta nona kauta mai na nona itei vinaka sara oqo, na itei vaini vinaka sara oqo. Sa qai mai tei koya na ulunivanua qele bulabula me nona iteitei domoni, turaga kei na marama. Ni sa raica koya ni sa buroro, ni sa tubu, sa dua na ka na levu ni nona marau, ni nuitaka ni na vuataka na vua vinaka. Ia qai raica ni sega. E vuataka tu ga mai na vua ca. Sa dua na ka mosi, sa dua na ka mosimosi vua. O ia na veiwekani, keda kece oqo da dau teitei. Ni da sa dau tea na dua na noda iteitei, se loga ni tavioka, se loga ni dalo, se na iteitei cava ga, e? Da tu ena koro, dua na ka na samusamu, na kena vakabalei na kaubula. Da cakava, da cakacaka, da cukiraka na qele, na ka kece ga. Ia ni da sa tea, da sa nuitaka ni na vuataka mai na vua vinaka, se na vakalewe vakavinaka na noda iteitei. Da qai raica ni ca tu, vuataka tu mai na vua ca, da kaya waste time. Vakaoti gauna, e? Da dau rarawa kina. So na gauna da dau taura na isele, da tatalaka laivi tale. Baleta e sega ni dua na kena yaga, baleta ni sega ni vuataka na vua vinaka na ka eda namaka me na vuataka mai. Baleta da vakasamataka na balavu ni gauna, na dede ni gauna eda cakacaka tiko kina, na kena samaki vakavinaka na noda iteitei. Da namaka me vuataka na vua vinaka, qai sega. Ia vei keda na siga levu nikua, eda sa raica, turaga kei na marama, na tikina e 7, na kena ibalebale ni tei ni vaini vinaka sara oqo. E domoni, kauta vakayawa sara mai o koya. Kaya na iVola Tabu, vakaraica na vanua qele bulabula, sa qai mai tea kina. Sa qai kaya tiko vaqo na tikina e 7: Ia na were ni vaini i Jiova ni lewe vuqa, na veimataqali i Isireli, kei ira na tamata ni Juta, era sa nona iteitei daudomoni. A sa nanuma ena ia na caka dodonu, ka raica, sa ia ga na veivakamotei kei na ivalavala dodonu, ka raica na qoqolou. Sega sara ga, turaga kei na marama. Solia na Kalou vei ira na nona tamata na nona vosa. Talai ira mai na nona parofita. Vola na nona ivunau e 10. Solia vei ira na nona tamata. Me ra wilika, me ra vulica, me ra rawa ni ra bulataka. Qai sega. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu. Da wilika mada na Aisea na wase e 1. Nomu iVola Tabu, Aisea na wase e 1. Aisea na wase e 1. Kaya vaqo na Aisea na wase e 1, lako sobu mai na tikina e 1. Dou rogoca na lomalagi, ka vakatudaliga na vuravura, ni sa kaya mai ko Jiova, kau a susuga ka vakalevulevui ira na luvequ, ia ko ira era sa vuki tani vei au. Sa kila na nona itaukei na pulumakau, kei na asa na bai ni nona turaga. Na bai ni nona turaga, ia ko ira na Isireli era sa sega ni kilai au, ko ira na noqu tamata era sa sega ni nanumi au. Ulei, na tikina e 4. Ulei na matanitu ca, ko ira na tamata sa bitaki ena caka cala, na kawa ni valavala ca, na gone dau vakacaca, era sa biuti Jiova, era sa vakacudrui koya na yalo savasava i Isireli, era sa vuki tani tale. Wilika, vola na tikina e 6. Raica na tikina e 6. Da raica na yasana kadua. Tikina e 6. Kaya vaqo vei keda na tikina e 6. Mai na qeteqete ni yavamu ka cavaraka sara ki na ulumu, sa sega kina na tikimu e bula. Sa mavoa ga, a sa dabu i loa, a sa bona tiko ga, sa sega ni bobo se viviraki se lumuti ena ilumu. Rogoca na tikina e 11. Da wilika sobu tiko. Qai wilika vakavinaka ena dua na gauna na tikina qori. Tikina e 11. A cava na kena yaga vei au na nomudou isoro e vuqa? Sa kaya ko Jiova, sa rui levu vei au na sipi tagane me isoro kama, kei na uro ni manumanu sa vakani vinaka. Ia na dra ni pulumakau, kei na dra ni lami, kei na dra ni me tagane, kau sa sega ni vinakata. Ni dou sa rairai mai e mataqu, ko cei sa taroga vei kemudou mo dou mai butubutuka na noqu lomanibai? A raica, tikina e 13. Dou kakua ni kauta tale mai na icabocabo wale, na imadrali boi vinaka sa ka vakasisila vei au, na vula vou kei na siga tabu, na kaci mo dou soqoni levu mai. Kau sa sega ni vosota rawa na ivalavala ca kei na isoqosoqo tabu. Rogoca na tikina e 14. Ia na nomudou vula vou kei na nomudou solevu tabu sa cata na yaloqu, au sa bitaki kina, sa ka ni oca na vosota. Tikina e 15, lako sobu. Ia ni dou sa dodoka mai na ligamudou, kau na tabonaka na mataqu mai vei kemudou. Io, ni dou sa masu vakavuqa, au na sega ni rogoca, a ligamudou sa lomoci ena dra. Dou vui kemudou, vakasavasavataki kemudou, kauta tani e mataqu na nomudou ivalavala ca. Dou kakua ni caka ca, vulica na caka vinaka, segata na lewa dodonu, vukei koya sa dau vakasaurarataki. Dou ia na lewa ena vukuna na luveniyali, kei na dautataro ena vuku ni yada. O na veiwekani lomani, sa mai vakamatatataki tale ke na vuna. Tukuna kina vei keda na tikina qori. Ya na vuna sa biuta kina o koya na nona were ni vaini domoni sara qo. Sa qai basuraka na kena bai vatu. A raica? Io. Sa qai vakalaiva o koya me ra cumuraka na vuaka, me ra buturaka na manumanu. But sa sega ni dua na kena yaga. Sa vakavuqa na gauna, kaya tiko na iVola Tabu. Sa vakavuqa vata na gauna ena nona saga koya me ra vinaka. Me vinaka na nona iteitei domoni qo. Na itei ni vaini vinaka sara qo. Ia ni nuitaka me vuataka na vua vinaka, sa qai sega, sa qai vuataka tiko ga na vua ca. E? Vei keda na siga levu edaidai, na lesoni qo, na itukutuku qo e kau mai me da mai vulica, me da raici keda ga. E? Raici iko ga. Raica mada na ikadua ni Joni oya. Da raica mada na ikadua ni Joni. ena siga levu nikua. Kadua ni Joni, kaya vei keda na ikadua ni Joni na kena wase 2. Ena noda iVola Tabu. Kadua ni Joni na kena wase 2. Io, kaya tiko vei keda na tikina ya. Ni na veiwekani lomani, ni kaya tiko na tikina oya vei keda na siga levu nikua, ni Kalou o koya e nuitaka vei keda turaga kei na marama, ni kacivi keda mai na butobuto ki na nona rarama e veivakurabuitaki. A raica, qai kaya koya e dau vakaraitaka sara na nona vinaka, koya ka kacivi kemudou mai na butobuto ki na nona rarama e veivakurabuitaki. Tukuna vei keda na Kalou na tikina oya. Ia qai sega. E sa nuitaka, turaga kei na marama, vei keda na siga levu nikua, meda sa mai vulica o keda edaidai. Baleta na leqa e yaco ena nodra gauna na Isireli, nodra biuti Ijipita mera lako na vanua o Kenani. Noda vulica na nodra bula na Isireli ena gauna nei Aisea na parofita qo. E? Qai kaya tiko vaqo vei keda na iVola Tabu, kaya na Turaga o Jisu ena Maciu na wase 7 tikina e 20, e dina ga dou na kilai ira ena vuadra. Baleta na kau vinaka ena vuataka na vua vinaka, na kau ca ena vuataka na vua ca. Ia eda na kilai ira ena vuadra. Qo na leqa e yaco vei ira na tamata ni Kalou, vei ira na Juta, vei ira na Isireli, ena gauna nei Aisea na parofita. Baleta ni a nuitaka na Kalou vei ira na nona tamata ni ra na vuataka na vua vinaka. To do justice. Mera nanumi na luveniyali, mera vukei na yada, mera vakaraitaka e vuravura ena gauna oya, na nodra gauna, ni Kalou, na Kalou vinaka, Kalou dina, Kalou yalosavasava, a Kalou dau loloma. Ia qai sega. Qai sega. Sega vei ira na kaukauwa mera kauta, mera vakadinadinataki koya na Kalou qo, baleta nodra bula sara mada ga e ca tu. Nodra bula sara mada ga e leqa tu. E vei keda na siga levu edaidai, ni na veiwekani lomani, sa kaya tiko vei keda na tikina qori ena Aisea oya, na kena wase e 1 oya. Meda wilika mada na tikina e 18. Da wilika mada na tikina e 18. Raica na loloma ni Kalou vei ira na nona tamata, e? Baleta sa raica na Kalou na leqa. Sa tu tale ga vua na kena iwali. A raica, kaya vaqo o koya, meda vulica mada. Meda wilika mada na tikina e 16, 17 kei na 18. Da wilika vata tale mada. Kaya vaqo: Dou vui kemudou, vakasavasavataki kemudou, kauta tani e mataqu na nomudou ivalavala ca. Dou kua ni caka ca. Vulica na caka vinaka, segata na lewa dodonu, vukei koya sa dau vakasaurarataki. Dou ia na lewa ena vukuna na luveniyali, kei na dautataro ena vuku ni yada. Rogoca na tikina e 18. Qo na loloma ni Kalou vei ira na nona tamata. The last chance. Qai kaya vaqo o koya: Dou mada mai me tou veivosaki vata. Sa kaya ko Jiova, ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Kaya vaqo na tikina oqo, kaya na Kalou: Na luvequ, rogoca vakavinaka. Lako ga mai vei au. Lako mai vei au, au na vakasavasavataki iko. Na nodra leqa na Isireli, eda rogoca na imatai ni macawa ki Kenani ga. Sa vakamacalataka o Paula na ono na nodra leqa na Isireli, era lako tu ya na loma ni lekutu. Levu vei ira era bale mate ga na loma ni lekutu me baleta na nodra ivalavala ca. Vaka tale ga kina na ikarua ni macawa. Eda rogoca tiko na nodra leqa na Isireli, nodra biuti Ijipita mera lako na vanua o Kenani. Era sa lako tiko ki Kenani, era sa tu i Kenani, ia na lomadra na yalodra era nanumi Ijipita tu ga. Na ikatolu ni macawa, na macawa sa oti, eda veitalanoa kina baleta ni na tevoro o Setani, turaga kei na marama, sega ni vinakata ni o lotu tiko, ia me vakavuravura tu ga na bula. Ena vanua ga oqo, kakua ni lako vakayawa, cakava tiko ga na ka via cakava. Qo na cakacaka kece ni tevoro. Ia me kakua, meda masulaka vua na Kalou, turaga kei na marama, meda kakua. Ia kevaka ena noda lesoni na mataka edaidai, ena Siga Tabu nikua, ke tiko na nomu leqa, na noqu leqa, na noda leqa, dua ga na vanua meda kauta kina. Baleta nodra leqa na Isireli na gauna ya, baleta era sega ni kauta nodra leqa vua na Kalou. E sega. Sa kacivi ira vakavica na Kalou. Sa sureti ira vakavuqa na Kalou. Ia sega ga. Ia vei keda na Siga Tabu edaidai, sa kaya vaqo na Kalou: Dou mada mai me tou veivosaki vata. Sa kaya ko Jiova, Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vuki me vaka na vutika ni sipi. Siga Tabu nikua, ena macawa oqo, kauta ga vua na Kalou na nomu leqa kece ga, na nomu icolacola kece ga. Ni kaya na Turaga o Jisu, dou lako mai vei au kemudou vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, raica au na vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua, ka dou vuli vei au. Niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na qai kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, ka mamada na noqu icolacola. Kauta ga vei Jisu, lako ga vua. Na nodra leqa na Isireli ena gauna ya, baleta era sega ni kauta na nodra icolacola, na nodra ivalavala ca vua na Kalou. Dua na ka e sinai tu vei ira na nodra dau vakadonui ira tu ga. Era vakadonui ira tu. Era sa qai vakaisulu kote o ira na bete, era daramaka, sa qai ubi tu ga na sui mate, na sui vuca ena kote ya. Era sa qai lako voli tu, me ra lako tu vakarairai vei ira na tamata. Era dau masu balavu. Levu na ka era cakava. Ia mai na mata ni Kalou, sega vakadua ni vakadonui ira. Ia vei keda na siga levu nikua, turaga kei na marama, ia na sere nei Aisea na parofita. Ia na nona sere. O koya na dau ni vucu tale ga na dau vola sere. Sa vinaka, na ikarua ni qaqa ni sere oqo tiko na Same 80. Kerea meda raica mada. Same na wase 80. Noda iVola Tabu ena Same na wase 80. Tiko kina na ikarua ni qaqa ni sere oqo. Meda na raica mada, kemuni na veiwekani, ena Siga Tabu nikua. Same na wase 80. Tekivu na noda wili vola ena tikina e 8. A raica na tikina e 8. Ka vaqo ka vei keda na tikina e 8. O ni a kauta mai e dua na vaini mai Ijipita. O ni sa biuta tani na veimatanitu ka qai tea. Eda sa kila na kena ibalebale. Sa mai vakamatata, vakamacalataki kei na ibalebale ni sere, ni qaqa ni sere ya na Aisea. Ena Aisea na wase 5 kei na Aisea na wase 1. Ena ikarua ni qaqa ni sere qori, sa qai mai kaya toka vaqo na tikina e 8 na Same 80. O ni a kauta mai e dua na vaini mai Ijipita. O ni sa biuta tani na veimatanitu ka qai tea. Da sa kila, e? Raica na vanua kau sara mai kina na itei ni vaini vinaka sara qo. E? Mai Ijipita sara, kei na ulunivanua qele bulabula, ena tokalau e loma. Ni raica na Kalou ena vanua vinaka duadua me tea kina na nona were ni vaini. Baleta na vanua ya na seda kei vuravura. Nanuma tiko na Kalou kacivi ira na nona tamata, digitaki ira na dua na inaki era kacivi kina na nona tamata. Ena gauna ya, nanuma tale ga, o keda tale ga vaka kina. Kacivi keda tiko na Kalou, na Kalou kaciva tiko na nona lotu ena iotioti ni gauna oqo. Ia nanuma tiko, o keda eda sa lotu. Iko, au, keda eda sa lotu. Nanuma tiko na ka e kaya o Joni ena ikadua ni Joni ya. E? Kalou sa kacivi keda, digitaki keda mai na butobuto eda tu kina e liu. Eda sega ni lomani, eda sega ni taukeni mai vua na Kalou. Ia na Kalou sa qai kacivi keda ki na nona rarama e veivakurabuitaki. O koya mo dou qai vakaraitaka sara na nona vinaka. Na Kalou oqo kei vei ira na tamata. Ia qarauna vakavinaka o na tarogi kina. Kevaka o sega ni vakaraitaka, vakatakila vei ira na tamata na nona ivalavala dodonu na Kalou. Baleta e dodonu me kune ena nomu bula, ena noqu bula, ena noda bula. Okay, sa vinaka. A qai lako sobu na tikina e 8 ya. O ni a kauta mai e dua na vaini mai Ijipita. O ni sa biuta tani na veimatanitu ka qai tea. Baleta na vanua ya, na vanua o Kenani, na vanua o Isireli, e tawani tu na vanua ya, e tu ira kena itaukei. Ia ni bera ni kauta mai na Kalou na nona itei ni vaini vinaka sara, matai ni ka e cakava o koya, o koya talaraki ira, kauti ira laivi o ira na veitaukei ni vanua ya. Baleta na vanua ya ra taukeni tu. Sa raica na Kalou ni sa lala, sa qai kauta mai me mai tea ena ulunivanua qele bulabula. Rogoca na tikina e 9, lako sobu, da wili vola mada. Ka vaqo na tikina e 9. O ni a vakarautaka na kena vanua. O ni a cakava me ti sobu na wakana, ka sa robota na vanua. Sa ruguya na veiulunivanua na kena iyaloyalo, kei na tabana sa vaka na sitari levu. Sa teteva na waitui na tabana lelevu, kei na uciwai na tabana lalai. A cava ko ni sa qai basuka kina na kena bai? A ra sa vetia tiko o ira kece ga era sa lako voli ena sala. Rogoca na tikina e 13. Sa vakacacana na vuaka ni veikau, ka sa kana kina na manumanu kila ni vanua. Da kila vakavinaka oya. Baleta na nodra sa valavala ca ra talaidredre. Sega na yalo ni veivutuni, sega na yalo ni suka vua na Kalou. Sa qai laiva na Kalou vakatara me ra lako mai na kai veimatanitu tani, mai Papiloni, Asiria, Siria, me ra mai basuka na bai vatu, me ra basuraka na nodra bula, nodra itikotiko o ira na tamata ni Kalou, ira na tamata digitaki, e? Ia o ira na Isireli. Eda sa raica tiko i ke. A raica, qai tarogi tiko na taro ya. A cava ko ni sa qai basuka kina na kena bai? Raica, era sa veitia tiko o ira kece ga era sa lako voli ena sala. Tikina e 13. Sa vakacacana na vuaka ni veikau, ka sa kana kina na manumanu kila ni vanua. A qai kaya na tikina e 14 kei na 15. Qo na vakamamasu sa qai caka. Kemuni na Kalou ni lewe vuqa, keimami sa vakamamasu mo ni lesu mada mai. Mo ni rai sobu mai lomalagi, ka raica, ka taleva na vaini oqo. Ka vakaruruga na ka sa tea na ligamuni matau, kei na luvemuni ko ni a vakaukauwataka me nomuni. A qai kaya vei keda na tikina e ra ya, sa visai na bukawaqa, sa tasobu, era sa rusa ni sa vunauci ira na matamuni. Ia me tu na ligamuni vua na tamata sa lesia na ligamuni matau, vei koya na Luve ni tamata, ko ni sa vakaukauwataka me nomuni. Keimami na qai sega kina ni lesu tani vei kemuni. Ni yalovinaka na neimami Kalou, mo ni vakabulabulataki keimami. Keimami na masuta kina na yacamuni, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Mo ni vakalesui keimami tale, me cilavi keimami na matamuni, ia keimami na bula kina. O na veiwekani lomani, sa mai laurai eke na nodra leqa. Da vakavinavinaka ni sa lesu na yalo ni veivutuni. Na tamata me lesu ga vua na Kalou. Na tamata me masuta na Kalou, me kerea na yalo ni veivosoti, na yalo ni loloma. Ia na Kalou e dau loloma tu ga, eda sa wilika ya na Aisea na wase 5 na kena matanivola lalai. Kalou e loloma. Sa dua na ka na levu ni loloma ni Kalou. Ia, o ira na Isireli, ira na nona tamata, era sega ni lomani koya. Kila na veiwekani, vei keda na Siga Tabu edaidai, eda sa dau kila, da dau wilimusutaka na tiki ni Vola Tabu ya. Joni na wase 15, tikina e 14. Kaya Jisu, kevaka dou sa lomani au, ia dou cava? Dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Veiwekani lomani, na Kalou e vinakata ni sa lomani keda, meda lomani koya. Ni sa caka vinaka vei keda, keda tale ga meda caka vinaka ki vei koya. Ia vei keda na Siga Tabu edaidai, kemuni na veiwekani lomani, rogoca vakavinaka. Na vu ni nona vuki tani ga na Kalou vei ira na nona tamata ena gauna nei Aisea, ena gauna nei Tevita, baleta o ira ga era sa vuki tani mai vua na nodra Kalou, o ira ga era sa qarava tale na veikalou tani eso. Baleta na nodra leqa, baleta ni ra raici ira tale tiko na veimatanitu, vei ira na veitamata tale eso, era sa nanuma na veiwekani lomani ni vinaka cake na ivakarau ni sokalou ya, ni lotu ya, baleta e soli tu vei ira na galala. Ia sega na veiwekani lomani, na Kalou. E? Kaya vaqo o koya, au sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou muria na mawe ni yavaqu. Kaya vaqo na Turaga, o koya sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata na nona kauveilatai ka muri au. Vei keda na Siga Tabu edaidai, nanuma vakavinaka na veiwekani lomani, meda sa na raica sara yani na ikatolu ni qaqa ni sere oqo ena Joni na wase e 15. Noda lesoni na siga levu nikua, Joni na kena wase e 15. Joni na kena wase e 15, ena tikina e 1 me yacova na tikina e 5. Na ikatolu ni qaqa ni sere. Matai, Aisea na wase e 1, wase e 5. Karua, Same 80. Kena ikatolu, Joni na wase e 15. Kena ulutaga, mo sema tiko ga vei Jisu. Kakua ni vakataki ira na Isireli, kakua ni vakataki ira na Juta, me kakua, turaga kei na marama. Sa vinakata na Kalou mo sema tiko ga vua. Na nodrau kalougata o Josua, Kelepi, baleta na ilakolako ya me tekivu mai Ijipita me yaco na vanua o Kenani, rau sema tu ga. Nanuma tiko ya, nanuma tiko ya. Sema tiko ga, sema tiko. Sa vinaka. Joni na wase 15 tikina e 1. Koi au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. O cei na itaukei ni were qo? O Tamana. O cei na itaukei ni vaini qo? O Tamana. O cei e kauta mai na itai ni vaini qo mai Ijipita ki na vanua o Kenani? O Tamana. O koya na itaukei ni vaini, were ni vaini qo. Rogoca, au na wilika. Koi au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. Tikina e 2. A tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. O cei ko koya? Tamana. Tamana koya e nona na iteitei qo. E nona o koya. Rogoca, rogoca sara tiko ya. Sega ni o Jisu, o Tamana. Kaya na tikina e 2 ya. A tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya o Tamana, me cava? Me vua vakalevu sara. Au vei keda na siga levu edaidai, eda kaya tiko na keda na Isireli vakayalo. Dina qori. Eda vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta o koya ga e lewa. Nona na iteitei domoni qo e nona o koya. Jisu na vu ni vaini, keda na tabana. Qai kaya tiko o Jisu, na tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa talevi yani ko koya. Da nanuma saka tiko ya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya me cava? Me vua vakalevu sara. Nikua sa dodonu me vua vakalevu. Meda vuataka na vua kilikili. Eda wilika tiko ya na Kalatia na wase 5. Da raica mada na Kalatia na wase 5. Na vua ikilikili. Ko e vinakata na Kalou me raica vei keda. Tikina kilai levu, sa da wiliki vakawasoma, eda sa kila. Kalatia na kena wase 5. Tikina e 22 kei na 23. Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua. Sa sega na ivunau sa cudruvi kina na veika oqo. Oya, kevaka rau sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa na vuataka mai na vua ikilikili, na vua ni Yalo Tabu. Baleta o keda turaga kei na marama, na gauna eda buli kina mai na ivakatekivu, ka vaqo na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me ra itovo vata kei kedatou, ka me rau cui kedatou. Ia ni sa mai yaco basika na ivalavala ca, turaga kei na marama, we need, eda gadrevi Jisu. Ka vaqo na ikarua ni Korinica na kena wase 5 tikina e 17. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa na lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. We need the power of the Holy Spirit. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, kaya Paula vei ira mai, vei ira na kai Kalatia, dou lako voli ena Yalo Tabu, mo dou kakua ni cakava kina na gagadre ca ni itovo vakayago. Lako vata kei na Kalou, sema vata tiko kei Jisu ena veigauna kece ga. Ya na noda ulutaga, sema tiko ena veigauna kece ga. Ni gauna ga ko sega ni sema kina, turaga kei na marama, qarauna vakavinaka. Sa na basika na vuaka. Sa na basika o ira na dauvakacaca me ra na ravabasuka na iteitei domoni qori, na nomu bula. Na Kalou e mate ena vukumu, o Jisu, voli iko ena nona dra, vakasavasavataki iko. Ka kece sa cakava na Kalou. E cava ni nuitaka o koya me vuataka na vua vinaka, qai dau vuataka tiko na vua ca? Ka koya, cava tale sa vo meu cakava vei iko? Cava tale sa vo meu cakava vei kemudou? Sa vinaka, lako sobu. Qo na ikatolu ni qaqa ni sere qo. Sa qai kaya sobu vaqo o koya. Da na wilika tale na tikina e 3. Ka vaqo na tikina e 3. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakaikoya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina ko i kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. Tikina e 5. Oi au na vaini, ko i kemudou na tabaqu. Ko koya sa tu vei au, ko i au tale ga vei koya, sa vua vakalevu. Ke dou sa tawase tani vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Wekani lomani, soqosoqo lotu ena Siga Tabu edaidai. Nanuma tiko na noda ulutaga. Mo sema tiko ga vei Jisu. Ikava ni macawa oqo eda vulica tiko na nodra leqa na Isireli vakayago, keda oqo na Isireli vakayalo. Tautauvata ga na ka kece me baleti ira kei keda. Na Kalou sa vinakata keda kece, turaga kei na marama, meda vuataka, meda bulataka na bula e kilikili, meda vuataka na vua e kilikili. Sega ni rawa ni ko butubutu rua tiko. Dua na yavamu ina lotu, dua na yavamu i vuravura. Mo veimama tu na bula, ena sega ni rawa. Turaga kei na marama, au a vunautaka na imatai ni bogi, ena imatai ni macawa oya. Sega ni rawa ni bula na nona bula e dua na tamata me bula lomalagi kei vuravura. Ena nona bula e dua na tamata, ena sega vakadua ni rawa. Ena dua ga vei rau. Ke o sa vinakati lomalagi, guilecavi vuravura. Ke o sa domoni vuravura, guilecavi lomalagi. Kakua na vakaoti gauna. Dua ga, wekaqu lomani. Ia na digidigi e nomu. Na digidigi e noqu. Digidigi e noda. Eda sa raica tiko, turaga kei na marama, na noda ulutaga ena bogi edaidai. Mo sema tiko ga vei Jisu. Na gauna ga ko sa sega ni sema kina. Ni ko sa sega ni sema, ko na sega ni vuataka na vua e kilikili. Sa na sega ni vuataka na vua e vinaka. Sa na tekivu mo na vuataka mai na vua ca. Sa na basika na bula dradraluka. Sa na basika na bula velavela. Sa na basika na nona bula e dua na tamata. Ena kilai kevaka rau sega ni sema tu vata kei Jisu. Ia vei keda na siga levu nikua, me vukei keda na Kalou ena itukutuku oqo. Na lesoni eda vulica tiko me baleta na iteitei domoni oqo, na were ni vaini vinaka sara oqo. Oya me baleta ni Kalou e digitaki ira na nona tamata. Kaya vaqo o Jisu, kemudou dou sa sega ni digitaki au, au ga kau sa digitaki kemudou. Dou lako ka vua ka me tiko tale ga na vuamudou. Ena dau kilai vakavinaka na nona bula e dua na tamata ni rau sema tu vata kei na Kalou. Ena kilai tale ga vakavinaka na nona bula e dua na tamata kevaka sa sega ni sema tu o koya vua na Turaga. Ena kilai vakavinaka. Tukuna tiko o Jisu ya, na kau ena kilai na vuana. Na kau vinaka ena vuataka na vua vinaka, na kau ca ena vuataka na vua ca. Ia na Kalou vinakata meda vuataka na vua vinaka. Ia ena rawata na kaukauwa ni Kalou kevaka o kerea. Baleta kaya vaqo o Jisu, raica, sa yaga vei au meu lako cake vei Tamaqu. Baleta niu sa na lako cake vei Tamaqu, au na qai kerea vua na Yalo Tabu me na lako mai, me na mai tiko vata kei kemudou na dauveivakacegui oqo. Ia ni sa lako mai ko koya, ena mai tiko vata kei kemudou ka na curumi kemudou. O koya na qai lako mai, na qai mai vakatakila vei kemudou na ivalavala ca kei na veilewai sa bera mai. Ia o koya na vu ni ka dina. O koya na mai tuberi kemudou na ka kece ga e dina. Ia ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Qai kaya na tikina oya, ia kevaka sa sereki kemudou na Luvena, dou sa qai sereki dina kina. E ka ni lomani vei keda na siga levu edaidai. Yalovinaka, noda ulutaga, sema tiko ga vei Jisu, sema tiko ga ena veigauna kece ga. Qarauna na veika e tu vakavolivoliti keda. Ena rawa ni temaki na noda bula ena so na gauna. Vakaukauwa, masu, kauta vei Jisu. Rogoca na nodra leqa na Isireli, na Aisea na wase e 1. Kaya vaqo na iVola Tabu, kaya na Kalou, isa, o ira na noqu tamata. Sa kila na bulumakau na kena itaukei, kei na asa na bai ni nona turaga. Ia o ira na noqu tamata era sa sega ni nanumi au, ira na noqu tamata era sa guilecavi au. Meda yalovinaka, kakua ni guilecava ni bula tiko na nomu Kalou. E bula tiko na noda Kalou. Kauwaitaka tiko o koya na bula qori. E lomana tiko o koya na bula qori. Kakua ni take advantage taka na loloma ni Kalou. Kakua. Baleta na gauna sa lekaleka. Jisu sa voleka. Sa voleka ni sogo na katuba ni loloma. Baleta na gauna sa na sogo kina na katuba ni loloma, turaga kei na marama, sa na kaya na Turaga mai lomalagi, ena yasa ni kato ni veiyalayalati, na loqi tabu sara, sa oti. O koya sa tawadodonu me tawadodonu tiko ga, kei koya sa yalosavasava me yalosavasava tiko ga. Ka raica, au sa lako kusarawa mai. Sa tu ga vei au na ka meu na solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Ke sa na lako mai na Turaga, ko sa na biu tu mai, sa na tukuna vei iko o koya, sa na nomu na buka waqa, iko na marautaka. Iko na marautaka. Baleta ga na ka iko digitaka tiko ena bula qori. Ke sa lako mai na Turaga, soli lomalagi vei iko, o na marautaka. Baleta ya ga na bula o sa digitaka tiko ena nomu bula edaidai. Turaga sa voleka, tukuna o koya. Raica, dou sa raica ni sa yaco na ka kece ga oqo, dou kila au sa voleka, io, mai na mata ni katuba. Na luvequ lomani, vei keda na siga levu edaidai, Jisu sa voleka. Nanuma tiko noda itukutuku na bogi nikua. Noda ulutaga, saga mo sema tiko ga vei Jisu ena veigauna kece ga. Kerea vua na Kalou na nona Yalo Tabu. Na Yalo Tabu ga na vukei iko. Na Yalo Tabu ga na vukei keda. Me rawa ni da bulataka tiko na bula e kilikili. Sa i koya na vua ni Yalo Tabu me na basika tiko ena noda bula. E kaya na iVola Tabu, sa kalougata ko ira sa yalo savasava, ni ra na raica na Kalou. Sa kalougata ko ira sa yalo malua, ni ra na taukena na vanua. Sa noqu masu ena siga levu edaidai me na vukei keda na Kalou ena itukutuku oqo. Yalovinaka. O iko na iteitei domoni. O iko e dua na itei ni vaini vinaka. Ia kauta mai na Kalou vei keda nikua. Ko sega ni kauti keda mai Ijipita, ko kauti keda mai vuravura, ena vanua butobuto eda tu kina e liu, ki na nona rarama e veivakurabuitaki. Eda sa kalougata o keda kece. Baleta ni da sa tu nikua da sa kaya, sa kalougata o yau edaidai. Baleta au sa mai raica na dina, au sa mai kunea na rarama, au sa kunea na kalougata. E? Ia yalovinaka, ni da sa raica, ni da sa rawata, ni da sa kunea, yalovinaka, kakua ni lesu tale. Kakua. Ya na nodra leqa na Isireli, na Aisea na wase e 1 kei na Aisea na wase e 5. Kaya tiko o Paula, veika oqo sa volai me ivakatakarakara, me da vakatavulici kina o keda. Eda sa yacova na ivakataotioti, o koya me qai vakaraici koya ko koya sa nanuma sa tudei, de bale ga mai. Sa noqu masu na vukei keda na Kalou ena Siga Tabu nikua. Yalovinaka, da veimasulaki tiko. Da veimasulaki. Kerea vua na Kalou me solia vei iko na kaukauwa, na pawa, me rawa ni o sema tiko ga vua na Turaga. Kaya vaqo na, kaya vei keda o Sakaraia, sa sega na kaukauwa se na qaqa, ia ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Cakacaka na wase e 1 tikina e 8, ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou saka mada noda masu. Neimami Kalou, keimami vakacuva ulu ena nomuni lese rau ena siga levu saka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa tale vei keimami ena Siga Tabu nikua. Ia sa dina na iVola Tabu ni sega ni dua na ka e vuni e matamuni. Kemuni ko ni sa raica vakavinaka, ko ni sarava tiko vakavinaka na neimami bula. Ko ni sa dau kila vakavinaka na Kalou na veiyalo kece ga, na veibula kece ga sa yawa mai vei kemuni, sa vuki tani mai vei kemuni, me vaka ni a vosa kina vei ira na Isireli ena Aisea na wase e 1. Ni kaya na iVola Tabu, sa kila na bulumakau na kena itaukei, kei na asa na bai ni nona turaga. Ira na noqu tamata era sa sega ni nanumi au, ira na noqu tamata era sa guilecavi au. Sa masu vei kemuni edaidai, kerea na kaukauwa, na veivuke ni Yalomuni na Yalo Tabu me vukei keimami ena Siga Tabu nikua, me keimami sema tiko ga vei kemuni. Keimami kerea na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu me vakavelavelataka na bula ni vuravura oqo. Vakasisila, turaga kei na marama, baleta na bula ni vuravura oqo veivakauti ga ki na rusa tawamudu. Keimami sa masu vei kemuni ena Siga Tabu edaidai, ni yalovinaka ni nanumi keimami, tiko vata kei keimami, sala vata kei keimami ena ilakolako oqo, me rawa ni kakua ni dua vei keimami e yali na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Keimami cuva masu, keimami sa veitataunaki, keimami sa kerekere vei kemuni na Kalou, na veiyalo vakayadua, na veibula vakayadua, na veimatavuvale yadua era sa vakarorogo tiko mai ena vatavata vinaka oqo na neimami Kalou, mo ni nanumi keimami tiko ena siga edaidai. Ia kevaka ko ni sa lako mai na nomuni matanitu, ni qai nanumi keimami. Qo saka neimami masu, vosota neimami malumalumu, bokoca neimami valavala ca. Keimami cuva masu saka, kerea saka tiko vei kemuni na ka kece ga oqo ena yaca i Jisu, koya saka na neimami Turaga. Dua na siga na lesu tale mai ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu, me mai neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Vakalevu talatala, keimami vakavinavinaka vakalevu Kalou nona mai vakayagataki iko me rogo rawa tale kina vei keimami mataka vinaka nikua, na Siga Tabu vinaka nikua, nona vosa. Au sa taura na gauna oqo meu qai veisureti yani vei keda, kerea ni da tu cake, laga vei keda na iotioti ni sere, oti ga na seresere, qai sureti talatala tale tiko, Qai masu vei keda me tinia kina na soqoni. Masu ni vakavinavinaka, veivakalougatataki. Emeni. Amen. Kerea meda sa masu, meda sa masu saka mada. Neimami Kalou, Siga Tabu nikua, keimami sa kerei kemuni, masuti kemuni ni yalovinaka vukei keimami, keimami tudei tu ga vei kemuni. Vukei keimami na Siga Tabu nikua, me keimami sema tawamudu tiko ga vei kemuni. Vukei keimami nikua na neimami Kalou, na neimami bula, me ucui kemuni, me tautauvata kei Kelepi kei Josua. Rau a rawata na bula yalataki na vanua o Kenani ena gauna oya. Keimami sa masuti kemuni tale ga mo ni vukei keimami na Siga Tabu edaidai. Keimami nanumi ira na luvei keimami, o ira na wati keimami, o ira na wekei keimami. Keimami sa veinanumi ena Siga Tabu edaidai na neimami Kalou. Keimami sa veimasuti. Keimami dau veimositi tiko na Kalou. Na vosa ni masu oqo sa veibaleyaki ena veivanua, ni sa gadreva vinakata na Kalou me ra vukei na veiyalo vakayadua era tagici kemuni, era vakasaqarai kemuni tiko ena Siga Tabu edai. Me rawa ni yalovinaka me vakaraitaki vakatakilai ena nodra bula ni sa ka talei ga na tamata me sema tiko vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca neimami masu. Keimami sa veitataunaki, keimami sa veimasulaki na Kalou ni veimaroroi na neimami bula, ka vukei keimami me keimami vakarau tu, me rawa ni kakua ni dua vei keimami e yali na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca neimami masu. Sere masu keimami sa laga, me keimami tudei, tudei, tudei tiko ga vei Jisu. Qo saka neimami gagadre, keimami cuva masu saka kina, kerea saka na veika kece ga oqo vei kemuni ena yaca i Jisu. Ko saka na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni.